Nā, hei whakatewhatewha ake i ngā take o te wā, kua hono mai te Minita Whakawhanake Māori a Tama Potaka mai i Pāremata, ā, kei te kaimau i te patu parāoa a te kāwanatana kei te mihi rā. E mihi ana ki a koe e taku kai pakirehua nui o te rangi. Tēnā koe, tēnā tāua. Nā, i mua i tā tāua huri ki ngā take tōrangapū, kua rongo rā tātou kua mate te raukura o Taranaki Mounga a Rauru Broughton, homai rā o mōhioranga mōna. Ka mihi aroha hoki ki tōku ake a Rauru, he mātanga mō te reo Māori, he mātanga hoki mō te whakakatakata i te hunga tangata, i ōna pukenga nui, ka aroha ki a ia me tō, tō, tōna whānau. Āe. Nā, huri rawa ake ki ngā take tōrangapū o te wā, kua puta i a koutou te kāwanatanga te kōrero he neke atu i te 800 ngā whare pāpori ka whakatūngia e koutou, ā, 151 o ērā whare ka whakatūngia ki te hiku o te ika. E te Minita, ka hia nei ngā whānau Māori ka whai hua i tēnei, ka mutu, āhea whakawhiwhia ki a rātou ngā kī ki ēnei whare? Kāore anō kia tau, ā, mā wai hoki e whakakīkī ērā momo whare, engari kua whakarārangihia ngā kamupene Māori nei, ā, ngā iwi me ngā tarati Māori nei, pērā i a Te Pouahi, i Te Rūnanga o Whāingaroa, tae atu ki ngā iwi o Muriwhenua, tae atu ki a Ngāti Hine hoki ēnei whare e hangā. Nā reira, Ko te tūmanako, ā, ka tūturu hoki ngā mahi hangā whare a ngā tau e rua ka tau nei, ā, ko te nuinga hoki o ngā whānau ka uru atu kāore e kore he Māori. Āe, āe, ā, he kaupapa nui, ka mutu he take nui, ā, ki a tāua, arā, te whai whare. Āna. Nā, kia kōrero tāua mō te kaupapa Te Here ā-Nuku, arā, ka whakahokia te 3,000 heketea whenua e te Karauna. He whenua kua neke atu i te 180 tau e puritia hētia ana. Ki ō whakaaro he aha ngā akoranga ki te Karauna mō ōna herenga ki a tāua te Māori o nāianei, ka mutu i te kāwanatanga e arohaehae nei i te pānga o te Tiriti o Waitangi ki ngā ture o te wā? E hoa, kua kite i ēnei 30 tau ka pahuru ake nei, ko tā te mahi a te Rōpū Nāhinara me tō mātou kāwanatanga, ko te whakatau i ngā kerēme ahakoa he kerēme tiriti nei, pērā i te kerēme e mahue ana i a Ngāpuhi i tēnei wā, he kerēme mō te whenua rānei, arā, koinei hoki tētehi kerēme mō te whenua, ka haere ki roto i ngā kōti, ā, ka tau te whakataunga i waenganui i a mātou ko te Kāpenata me te Kāwanatanga. Ehara i te kerēme tiriti nei, engari kerēme nō te whenua. Nā reira, e mihi ana ki ērā momo mahi me te mōhio hoki, kāore i mahue te taitara pupuru ahi kā nei i ngā uri a ngā kaipupuri whenua nō tērā rautau. Ko tā te mahi a te Kārauna i te wiki ka pahure ake nei, ko te whakahuri i te taitara mai i te Karauna ki ngā kaitaratī o Te Here-ā-nuku. Nā reira, e tino harikoa ana te nākau ki te mahi ngātahi me te whaea o te whare i tērā wā, ko Judith Collins, te rōia matua, tae atu ki a Rore Stafford mā me tana pā harakeke nā rātou hoki i tōtō mai i te mana whenua, i te mana tupuna o ōna mātua tupuna. Umm, nā, i a tāua e kōrero ana mō te Tiriti, ka mutu, ā, he mātanga Tiriti koe. Ō hoa kakari a act, e hiahia ana rātou ki te aukati atu i tā te tikanga whakaawe i te kōti me ngā pānga o te Tiriti ki te ture. I te mea ko koe te Minita mō ngā take a te Karauna me te Māori, ka ka tautoko koe i tā rātou e whai nei? E hoa, ko tā te mahi a Rewi mā, ā, kei a rātou hoki tō rātou kāhui tautoko. Kāore au i te whakapono ki tēnei whakaaro ōna, engari kei a ia, kei tōna kāhui tautoko hoki ō rātou ake whakapono. Ko tāku e mea ana i tēnei wā, ko tā te mahi a te ture, te āta whakaute, te āta tirotiro hoki ki ngā tikanga i waenganui i ō tātou mātua tupuna heke iho, heke iho ki a tāua, ā, me te mōhio hoki ki taku tauākī tuatahi, e tautoko ana au i te whakahaeretanga o te tikanga, ā, hei momo ture i roto i te turu Aotearoa, engari me potouri hoki te haere, me haumaru hoki te haere, kia kaua e riro ma te kōti hoki e raweke i ēnei tikanga. Mm, mm. Kaupapa nui hoki tēnā ki a tāua te Māori, ā, ka mutu e kitea ana, ā, kua tōtara wāhi rua te whenua i tēnā o ngā kaupapa. Heoi, ko te Māori, ko koe te Māori teitei rawa kei te rarangi o Nāhinara, arā te nama 11. Ka mutu kāore tonu he Māori kei ngā tūranga 10 o runga, e rua noa iho kōrua kei ngā tūranga 20. Āe rānei e te Minita, he takahi tēnā i te mana o te Māori? E hoa, ki a au nei, he tokomaha kē atu ngā Māori i roto i ngā rārangi 20 nei, i te nama rua nei, tokorua nei. Engari, ka riro anō tō rangahau ki tō ake piki amokura, kei a au hoki iti atu māramatanga ki te tokomaha o ngā Māori i roto i te rārangi 20 nei o Nāhinara. Engari, ko tā te mahi a te 11, Ā, ko te whai hoki i te poraka pango a Jonah Lomu e hoa, ā, me te whakatūturu hoki i te kaitā o te tangata Māori ki roto i te Kāpenata. Nā reira, ko tāku e mea ana i tēnei wā, ahakoa te nama, ko te whāinga matua, ko te whakatūturu hoki, ā, ko te whakatūāpapa hoki i tō tātou Tiriti me ō tātou whāinga matua, ā, te ōrititanga, te kāwanatanga, te ūkaipotanga, ko te kotahitanga. E Jonah e, oh, mō taku hē, e tama e, te whītiki o te kī, te whakaniko i te kupu, ko koe tonu tēnā, kua, kua mutu ake ngā pātai i konei. Mihi ana i tō whakawātea mai i a koe ki te korero mai ki a mātou o Te Karere i tēnei rā, tēnā koe. Tēnā koe e te waraunga. Tama Pōtaka me ngā kōrero o te wā.